Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no hnub tim 31 lub 11 hli ntuj 2021 na, kuv yuav muab hais ib zaj zaj tshoob. Zaj zaj tshoob no yog niam txiv nus tij ntiag tug los yog cob txheeb tug, yog niam txiv nus tij tsis paub mej koob tas nab niam txiv hais los yeej tau na. Zaj zaj tshoob no hais lub sij hawm thaum yus ces kom lawv tag nrho thov kom tsa ncej dab ncej qhua tiav kiag, yus hais kiag zaj no na, ces zaj no ces tas, zaj no ces lawv thiaj hais zaj ua faib kab faib kev na. Tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, cov me tub me ntxhais, los muab kaw kaw hais rau hauv no rau nej tej me tub me ntxhais, tus tsis nyiam los thov zam lub txim na, tus ho nyiam los coj mus xyaum mus kawm na mog. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, cov zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, tshuav qhov twg kuv hais tsis meej los nej ho hu hu tuaj qhia rau kuv thiab na. Peb ho muab sib lawv pias, qhov twg tsis zoo los peb ho tshawb kom tau peb Hmoob teej tug muaj keeb muaj kws kom tseeb dua qub na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua na. Zaj zaj tshoob cob txheeb los yog niam txiv hais ces hais li no na, los yog nus tij mej koob hais, nus tij tsis txawj los mej koob hais yeej tau. Zaj zaj tshoob no nram ntej peb kuj hais, tab sis peb cov niam cov txiv tej tub tej ntxhais mus ua lub neej lawv quaj quaj ces peb xav hais tias tej kua me iab kua me muaj dawj no tej tub tej ntxhais ris tsis nyog saim tsis taus ces peb thiaj tsis hais lawm na. Qhov ib ces li no, qhov ob tuaj lub neej thaum ub peb Hmoob niam Hmoob txiv los yog peb cov niam cov txiv no qaib qua peb moos sawv ntxov, peb sawv los tuav txhuv, tej tag kis peb nquag me ntsis, peb tuav tag tshwm tag mam mus liaj mus teb na. Tus txiv tuav txhuv, tus niam ua tshais. Ho yog muaj tej tub tej ntxhais loj lawm ces tus txiv sawv mus ua ntej mus tom tej teb, yuav mus zaub nyuj zaub nees, tus niam yuav mus ris dej, tej tub tej ntxhais tuav txhuv. Ho yog tsis muaj tub muaj ntxhais ces tus txiv tuav txhuv, niam ua tshais ris dej na. Ho yog tej tag kis yus sawv tau lig me ntsis los yog yus ho nkees me ntsis ces yus tuav thawj tom muab tsoov cia, ib tsam mus liaj mus teb los txog, tus txiv los rhw txhuv, tus niam los ev dej. Ua li no ces peb thiaj hais zaj zaj tshoob no na. Tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, qhia rau nej tej me tub me ntxhais kom nej thiaj paub tias yog txhaj txheem li cas nyob rau hnub no hauv na mog. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li phooj ywg zoo kwv luag txhia niam kuv txhia hmo, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no. Lauj qaib coom ces quaj ntxuav tig li thov ntxhais nkaus mog li mi tsuas yuav sawv los no yuav zoo li txhia niam kuv txhia hmo. Kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no, lauj qaib coom ces quaj ntxuav tig li thawb ho ntxhais nkaus mog li mi tsuas yuav sawv no. Zoo li kuv zoo li hmo no kuv niam kuv txiv nws lauj qaib coom ces quaj ntxuav tig li thov los ntxhais nkaus mog li mi tsis sawv los no. Zoo li hmo no kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no, lauj qaib coom ho quaj ntxuav tig li thawb los ntxhais nkaus mog tsuas tsis sawv no yuav zoo li, zoo li kuv, zoo li kuv. Kuv niam xav hais tias kuv niam tsis mus nrum thoob los tsis muaj neeg mus nrog nrum hos. Kuv niam mus nrum thoob no los kuv niam nws nco nco nws ntxhais nkaus mov li me ces kuv niam nws ua lawm txiaj ntsim kua muag sis qeej poob no. Zoo li kuv txiv nws xav hais tias kuv txiv tsis mus nrum cog tsis muaj neeg los nrog nrum hos. Kuv txiv mus nrum cog los kuv txiv nws nco nco nws ntxhais nkaus mov li me ces kuv txiv nws ua lawm txiaj ntsim kua muag sis qeej nrog no yuav zoo li, zoo li kuv os, zoo li kuv, zoo li thaum nkaus mov li me nws nrog kuv niam kuv txiv nws nyob ces ntshe kuv niam kuv txiv nws lub thoob yus yig ces yuav tuag lawm mus nceb rha niam no. Ntxhais nkaus mov li me nws mus ces ntshe yuav tseg li ncua kuv niam kuv txiv nws lub thoob yus yig nrug li nrug yos lawm mus ntiv taw. Ntshe kuv niam kuv txiv nws yuav tseg ncua ntxhais nkaus mov li me lub txaj kuv lub chaw ntxhov li tsawv xwb lawm maum rwv chaw no yuav zoo li thaum ntxhais nkaus mov li me ces nws nrog kuv niam kuv txiv nws nyob hos. Ntshe kuv niam kuv txiv lub thoob yus yig tuag lawm mus nceb txhais. Zoo li kuv niam kuv txiv ntxhais nkaus mov li me nws mus ces ntshe yuav nraum ncuaj kuv niam kuv txiv nws lub thoob yus yig nrug li nrug yos mus ntiv tes no. Zoo li ntshe kuv niam kuv txiv nws yuav tseg ncua ntxhais nkaus mov li me lub txaj kuv lub chaw ntxhov li tsawv xwb lawm maum rwv zes no yuav zoo li, zoo li tsis yog pom rhawv kab mus yawm rhawv kev ces ntshe kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no yuav lus nyiag qa ntsos pheem no tim tswv lawv txog ntua fam tim txom nyuam mus kev deb no. Kom hais tau ntxhais nkaus mov nrog kuv niam kuv txiv nws feb no yuav zoo li tsis yog pom rhawv kev mus yawm rhawv kab ces ntshe kuv niam kuv txiv nws yuav lus nyiag qa ntsos pheem no mus tim tswv ho txog ntua fam tim txom mus Kev deb no koj hais tau ntxhais nkaus mob li me, dhau lawm kuv niam kuv txiv nws feeb no yuav zoo li, zoo li kuv zoo li. Ua cas yuav yog pom rawv kev yawm mus rawv kab ho, ntxhais nkaus mob li me ces yuav mus ciam lawv Hmoob pom tod ub niam mus ib leeg kuv zoo nyab no. Yuav yog pom rawv kab yawm rawv kev ces ntxhais nkaus mob li me yuav mus ciam lawv Hmoob pom tod ub niam ib leeg mus zoo seb no yuav zoo li, zoo li kuv zoo li. Tsuas yuav muaj lus li zus hais rau nkaus mob li me, tsuas paub hais tias nkaus mob li me ces yuav mus ua rau luag no. Nkaus mob li me yuav mus hwm luag pom no, nkaus mob li me yuav mus ev lawv luag kawm no mog, nkaus mob li me yuav ua siab ntuj qas ntev mus hwm luag yawm no tim yuav ntxhais nkaus mob li me. Zaj tshoob no ces yog zaj tshoob nkauj mog ua nyab na, ces nws tij hais nws tij tsis txawj los mej koob hais yeej tau na. Ces lam muab hais tso tseg no, tej me tub me ntxhais ces tus nyiam coj mus xyaum mus kawm na mog ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Txoj nqe twg tsis zoo nej ho qhia qhia tuaj rau kuv na, sib ntsib nej li no xwb. Nej sawv daws noj qab nyob zoo es peb mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua cov me tub me ntxhais na.